Fernando naganda kwibiribanga wewe uri mu baririmbyi bakunzwe ivyo nawe ndazi kubizi kubera yuko ufise ijwi ryiza uzi no kwandika kandi uri creative mu bintu byawe. Fernando ndakwinginze hano ndanakwisabe ndanagupfukamiye. Uno musi nje ku bantu batazi importance y'umuntu ari célèbre, y'umuntu amaze kugira izina yubaka, y'umuntu ashobora kuvuga ikintu kikagera kure. So hari ahantu henshi ama service atandukanye usanga bashaka gufata umuntu ari célèbre ntibamuhe service. Muri twamugina ati mu bituma umuntu yakirwa datonze muri banki célèbre ntikarimwo, uretse ko rimwe na rimwe bashobora kugufata neza kuko babishatse bakakwakira udatonze. Fernando ugwego rw'aba célèbre uri kuvuga kugira ngo baguhe iyo title y'umu celebrity akwije ibisabwa uracyayigwanya kuko nturabikwiza. Uraza kwihangana uko jengiye kuvuga ukuri cyane. Fernando urumusani ameze neza ariko branding yawe kiracyari kibazo. Uracyari mwiza muri showbiz, uracyari umu content creator mwiza, ariko Fernando nta team management ufise biragaragara. Ni Fernando kuri digital platforms uri hasi, ntizishobora kukubrandinga mu makungu nkuko YouTube yo kubrandinga. YouTube niyo platform yonyine ufise ishobora kukubrandinga bikumvikana kuko uyerekanye uzokanga yuko ugize gute uhagarariye abandi mu gihugu. Mu bintu umu celebrity tanke umuntu ari célèbre yofasha banki harimo kumenyekanisha neza iyo banki yabo. Avuga ati bonjour et bonsoir, ati muguwe neza, ati ukuri kubayo DJ Fernando avuga niwe yakoze amakosa, yashatse gusuzugura akazi kabandi, nta kumurenganya kwahabaye, nta wamukubise ikofe kuko jewe niho nari arabesha ngo baramutondesheje haba namba nta bijanye no gutonda byahabaye, ahubwo DJ Fernando yaje ansanga ari hondi kuri siège ya banki. Uti byagenze gute? Icyabaye byagenze uko. Yes, nuko munkundire baramutse ndabashimire mwege mwamaze kuba mukanda subscribe kuri channel ya Fulgence Mika, turi kumwe na Mika TV kugira ngo ibintu bikomeze kuba bigenda neza cyane. Ni episode nshasha tugiye kuba tubandanya ni seri y'ibiganiro bigiye bitandukanye twayise The Comment, aho ubona ko ni jewe Fulgence Mika ariko ngiye kuzoza ndabana n'abandi bagenzi banje kuko ni benshi cyane tugiye dukorana muri bino bintu kugira ngo bigende neza cyane. Hari timu nini iri nyuma bino bintu kugira ngo bishobore kuba byokogwa. Benjos Godwin nyuma ya kamera kugira ngo muze kubona Mika nsa neza, sana mari sawa, fresh ari zose ibintu bimeze neza cyane, numva yuko bari karagenda bikurikana kugira ngo bigende neza cyane. Uyu ni umusore mwiza cyane ashobora kugufasha kugira ngo urubanza rwawe rugire amashusho canka amasanamu meza kugira ngo ntiruze gwibagirwe n'uwarucitsemo canke n'uzo rubona abone souvenir nziza ku mafoto n'amasanamu. Rero wewe kanze subscribe ni teka ridasa ko ndagufise, warakoze cyane, more than 100k subscribers, urumva yuko bari ibintu bikomeye cyane. Twamaze kuba dutangura rero akazi neza officially byemewe n'amategeko, tugiye kuba tubahereza ibintu bizima. With this number 1 episode na The Comment tugiye kuba duca ijyanino ku bintu bimaze iminsi mike cyane kuri DJ Fernando. Yagize ibibazo bikomeye cyane, afatwa nabi nimwe mu mabanki akomeye mu gihugu cy'u Burundi, ibyagiye kuba bibabaza abakunzi b'umuziki w'u Burundi, abandi birabashimisha, nivyo nta ukundwa na bose, ibyo ntibitangaje. Uti rero kuri DJ Fernando za kuba tuja kuraba ibintu bimeze gute. Mbega koko ko inyuma yuko afashwe nabi yavuze ko agiye kuba yuguruza banki yiwe bimeze gute? Utuvugana yafashe indege yagiye hanze y'u Burundi ngo agiye kwegeranya kugira ngo ubumenyi azoze bwuzuye ashike atanguza banki yiwe. Warayuguruza ntayuguruza bimeze gute? Igikurikira tuza kuba duca ku kintu nega koko ibintu byuko yafashwe nabi muri banki nivyo canke ni yamanyanga y'aba artiste bacu bamazemwo imisi kugira ngo barabe yuko bogaruka mu gakino bamerewe neza. Hano uraza kuba utawure bigiye bitandukanye. Hanyuma mbega ababibonye bavuga iki
bino bintu bimeze gute mbega koko DJ Fernando muri banki no mu VIP kuba celebre muri banki birakugira VIP bimeze gute nijya ari umuntu aba VIP muri banki mbega biba byagenze gute ibyo byose nivyo tuza kuba turabira hamwe ariko unkundire duhere hano hantu muri video DJ Fernando yasohoye yavuze yuko yafashwe nabi nimwe mu mabanki akorera hano ku butaka bw'u Burundi ariko yamara iyo banki itari ikwiye kumufata nabi nyabuna uko ngo ari ukutamenya ivyo bakora canke ivyo barimwo kuko ntibazi ivyo barimwo gufatwa nabi muri banki uri umucelebre ivyo nibisanzwe by the way uti none yaziziki imbere kuza kuba tubica ejya nino hano hari abavuga ibigiye bitandukanye hari ababibonye bemeze neza yuko incident yabaye kuba yarabaye bizana ibindi bintu byinshi umwe yaragize ati mu nkundire uyu nuwatanze statement wavuga ati je ibintu narabibonye uko byagenze ati remaze kubibona ati ndavuga ati reka ngire icyo ndabivuze ko yaragize ati nashaka kuvuga ikintu kuri ya video ya DJ Fernando ntiyavuze izina niyo mpamvu nanjye ntarivuze ati jewe yagenda mubona hari muri CRDB siège iyo bita agence inyenyeri umuniga yaje bamaze kugara normally muri weekend bugara 14h30 umuji kenzere acashaka kwinjira ku nguvu umusiti aramwankira nimba uzi CRDB bafise umuryango wa vitre n'ukuri yawudodora ko abarindani twese twumiwe igitangaje nuko yavuze ngo telefona uwo ari we wese finally bikarangira atamukozi wa banki amuhaye uruhusha ngo go kwinjira ati conclusion rero this boy must learn to be humble actually ntari celebre kandi naho woba uri we wari kubikora utekanye ugasaba na Kidumu canke Fizo ntiyari gukora the fucking shit wakoze VIP ya CRDB uba uri aregistre muri VIP nyene hari monta bagukata rero natekane ntamufashe nabi murakumva neza kano kantu murakumva turabandanya statement isi gusa hari n'iyindi statement iyo ni abantu benshi bari bazi hari n'iyindi mwege mutazi ivyayo ingene bimeze uti iyo nayo ivuga iki ikibazo nuko uyu yanditse duto uyu nawe avuga ati bonjour et bonsoir ati muguwe neza hama ibintu byabaye ku munsi wa gatandatu tariki 16 ukwezi k'umunani 2025 igihe cy'isaha zo ku mugoroba 15h ati byabereye kuri bank siège ya CRDB urumva yuko statement z'abantu babiri zimaze kuba zigira gute zihura ko bank ari CRDB bank yafashe nabi umucelebre umu VIP mu Burundi DJ Fernando hano hantu numva notwenga uraza kunyihanganira ati ukuri kubayo DJ Fernando avuga niwe yakoze amakosa yashatse gusuzugura akazi k'abandi nta kumurenganya kwahabaye nta wamukubise ikofe kuko jewe niho nari arabesha ngo baramutondesheje haba namba nta bijanye no gutonda byahabaye ahubwo DJ Fernando yaje ansanga ari hondi kuri siège ya banki agakuru gatangiye kuryoha kano gakuru gatangiye kuryoha urumva ati ahubwo DJ Fernando yaje ansanga nanje ari hondi kuri siège ya banki CRDB
nari hanze na Geobanki yo bita inyenyeri iri Centre Ville imbere ya Kenya Airways. Ariko ko mushizemo publicity nyinshi ababosi babanze baze hano kwanza. Uti vyagenze gute? Icyabaye vyagenze uko. Nuko twari imbere y'inyubako ya banke twese mu kigo yadusanzeho duhagaze turimwo gusaba abajejwe security umusiti ngo twinjire, ariko nubwo twasaba amasaha yo kugara yari yarenze cyane, kandi kuko jewe nahageze 15h00 minute nsanga bugaye kubwitegeko rya bank. DJ Fernando nawe yaje 15h30 acashaka guforsa ngo yinjire deja, natwe twaraho nubwo twasaba city ngo atureke ntabwo byari gukunda. Muri kuvyumva umusiti yari yabambye ati petit tulia wewe uko celebre kariko kandi nivyo burya abasiti uwo waburiwe wese umusiti wamubwiye ati close the door aca yugara, nta numwe yinjira udahawe itegeko. Niko bimeze, we yaplika akazi nayo bakuzi yigira nkatakuzi. Ati ntabwo byari gukunda, yari kutwemerera, ariko yari kubarenza amategeko y'akazi yahawe niyo bank. Je naraho sinari kubabara kuko urugo rwose rugira itegeko, kandi twategerezwa kubahiriza umusiti. Tugasubira inyuma, uyo muririmbyi Ferna yarakomeje ngo city ugurura jewe baranzi, arongera city hamagara umukozi uwo ari we wese indani aze urabe ko atanzi, kandi ndazi ko aranyinjiza. Fernando ikosa rindi yongeye ko nuko yagwaniye ku muryango n'umusiti yasunika umuryango ngo yinjire, umusiti nawe agwana kugara. No bintu ko birimwo bro wagwanye n'umusiti wo muri bank, man urarinda pe. Reka ndagasubiremo. Ati Fernando ikosa rindi yongeye ko nuko yagwaniye ku muryango n'umusiti yasunika umuryango ngo yinjire, umusiti nawe agwana kugara. Bro ati kuko city yabikoze uko akazi kamutuma kugara kwisaha, kandi kubyo Fernando yakoze ku munsi wa gatandatu w'indwi twaraye turangije byatanze ishusho itari nziza, kandi ndibaza ko ibi mvuze amasanamu Bank CRDB irayafise kuko nabonye hariho na kamera do surveillance ziraba abinjira n'abasohoka, kandi ibintu kandi ngo kugira bigende neza nta wipanga, ahubwo baramupanga hakurikijwe amategeko. Rero kubona ko yocaja kuvuga nabi bank, DJ Fernando rakwiye gusaba imbabazi iyo bank kuko yarakosheje, yerekana n'imico mibi ituma n'abandi baririmbyi bababona ko ariko bameze kandi atariko biri. We are not sure kugeza yaho tuza kuba tugize gute turose amasanamu kuva muri bank. None gadeje wa CRDB wamfasha iyo video tukayironka? Celebre wacu agwana n'umusiti wawe. Hanyuma hano harimo ibintu byinshi dushobora gukiganira ugasanga ntiturose neza na neza umuti w'ikibazo. Ibi bintu rero DJ Fernando arabiterwa niki? Koko kuburi celebre biraguha uburenganzira bwo kuza ushika winjira muri bank? Ndaza gukomentinga after ko nza kubameze kubahereza facts z'ibintu byose bikenewe kugira ngo iyi nkuru ize kuba imeze neza kandi iri pure. Tugende niki gikurikira. Ku munsi wejo igenekerezo rya 19 ukwezi k'umunani ku kimenyesha makuru Iris News hari article nabonye ivuga ku bibazo bijanye n'ibi. Tubashimire badufashije gutohoza aya makuru, ariko bayatoje kumvo zuko ibi vyamaze kuba biba ikintu gikomeye cyane. Article iragira iti muri Twamugina umukozi wa banke ati tuburungu tubiri tugerekeranye cyari kugurura Twamugina mu bituma umuntu yakigwa datonze
celebre ntikarimwo. Ariko gatangazi tukamugena nk'abana twugaye kuri statement y'umukozi wo muri banki. Baciye babanza baravuga ikibazo cy'umuririmbyi DJ Fernando yagize twe turakizi lo 16 niho byabaye kuko 8/2025 hajya kuri CRDB Bank igihe cy'amasaha ya saa 9 z'umuhingamo. Aho ni mu gihe Fernando avuga yuko kuba ari rurangiranwa canke celebre atarakwiye gutonda ku murongo. Ati biragoye ko umuntu rurangiranwa ashobora gutonda ku murongo nkuko yavuze muri ya video mwumvise mu mwanya uheze. Kubwiwe ngo gutonda ku murongo uri celebre birijena muri make ntibitanga amahoro, biravurugana muri make. Uwumvanye n'uri bored kuntu kubara yuko by the way ahantu hari celebrity artist asanzwe azwi kiretse sinzi nkonga mu Burundi ko abarundi sinzi ngene twimereye umengo by'ubusitani nibisanzwe nawo umubona muhuriye muntu uzevuga ati oya ni naka nisabaga naka wenda kuzi ndagufana ibintu nk'ivyo. Ati birijena aho mwese ndibaza ko dutahurana kuri icyo bago bitera umuntu kwiyumva nabi gutonda muri banki canke ahandi hose mu gihe yubatse izina birumvikana. Ati rero tubajije umukozi wa banki atashimye kwivuga izina ati ngibi byo yatwishuye. Yaremeye yuko ariho abantu bemerewe kudatonda muri banki. Muri twamugina ati ego cyane hari abemerewe kudatonda muri banki ati ni migwi y'abantu izwi neza. Ati nk'umukuru w'igihugu of course bayaho iyo dahera ngaha nawe twari kugwana nk'umukuru w'igihugu birumvikana gute his excellency yotonda ku murongo muri banki akoko nanje ndakavivura. Imigwi y'abantu izwi neza mu byibuke. Ati icegera ciwe ndavuga cy'umukuru w'igihugu uwo ntatonda muri banki. Umushikiranganje wa mbere n'abandi basangiye leta, abagize inama nshinga amateka n'inkenguza amateka, abarongoye intara abo nibabura amatari, abagize sentare yubahirize bwirizwa shingiro barazwi, abatazi sentare bwirizwa shingiro bayita cour constitutionnelle mu gifaransa. Nta vy'amategeko nize jewe nize ibintu byo kuvuga cyongereza by the way. Abaserukira ibihugu byabo abo n'abambassadeur n'abajejwe umutekano harimo abapolisi n'abasirikare abasiti ni murimwo hamwe n'abandi bategetsi. Hari celebre murumvamwo turabandanya. Ati hampande yabo hariho abafise ubuzi bubasaba kwihuta. Muri abo harimwo abangiye ukubwira naho nabo bidapfa koroha babanza kugira gute kubisaba bakerekana ko bari mu kazi kihutirwa. Uwa mbere umuganga canke abaganga, abaforoma, abakoresha ruseha abantu bashoferi ba ambulance, abakozi b'igisata cyo kuzimya imiriro, abapompier aba barazwi, abamenyesha makuru barungitswe mu kazi. Nka jewe nzibura kwiyadukiza Mika TV tandungitse ahantu ngo reka muri banke sintonde wapi nderekana icemeza yuko Mika TV ndungitse ku kazi ari ahantu nihutirangiye kugira ngo bamaye amafaranga nyaruke depressemize koroha nkagenda nkaberekana ikarata nicemeza ko araho ngiye kugira ngo ngire gute nshobore gusaba bancishyirizemwo uvyumve bagucishirizamwe wewe kuko ntusanzwe uri mu bantu bemerewe kugira gute kudatonda. Birumvikana sawa, ariko hano numva umuganga cyarakwiye gutonda by the way mu gihe agiye mu kazi, ariko nivyo abakozi ba Croix Rouge canke abanyonga abategetsi. Apana hano hantu abanyonga imodoka zitwara abategetsi canke abunguruza abategetsi birumvikana kubera kunyonga rifise insiguro zigiye zitandukanye. Ariko kunyonga umuduga, kunyonga igare, kunyonga tamubibona abakobwa muratahura kundusha. Hariho no kunyonga iyi sign murerekane murabona abakuze baraza kunahura abana ntavyo botahura. Ati haruhande y'iyo migwi yose hiyongera ko abafise ingorane z'amagara, abageze mu za bukuru, abagendana ubumuga hamwe n'abaremvye cyane. Ariko rero ngo hariho n'abakiriya bimena aba bitaba VIP. Sinzi ko muri kukumva kano kantu. Abakiriya bimena n'aba VIP abo
bakigwa ahabo higenga kandi bakaruhuka neza mbere bakanazimanwa amazi cyangwa agakafe cyangwa agakawa urabyumva nyene. Aho turiko turagendana neza umva ko na content tatangwa kwisesangura neza ndacabaha fact kugira ngo mumenye bino bintu koko bimeze gute. Abo baba bazwi neza kuko baba bari ku rutonde rwa banki kandi bagakatwa amafaranga ku kwezi ajanye n'iryo teka bahabwa. Abo ni aba VIP. Uwo mukozi wa banki akavuga ati rero hano niho bizingiye. Mu bituma umuntu yakigwa adatonze muri banki celebre ntikarimwo. Uretse ko rimwe na rimwe bashobora kugufata neza kuko babishatse bakakwakira udatonze kuko wait muri twamugina ati mu bituma umuntu yakigwa adatonze muri banki celebre ntikarimwo. Uretse ko rimwe na rimwe bashobora kugufata neza kuko babishatse bakakwakira udatonze. Hano hari kibazo iri sinisi yacibaza abantu ti DJ Fernando mwibaza ko yoba ari hehe muri iyo mice yose. Comment ndazisomye byo bari kibazo. Hari umufana hano yageze ati ako ka celebre ata noti ziriko ni adjective nk'izindi. Hambavu yaho hari benshi bagiye bavuga bati mu bintu celebrity tanke umuntu ari celebre yofasha banki harimo kumenyekanisha neza iyo banki yabo, kumufata neza byari bikenewe, of course byari bikenewe. Ariko hano ndagaruka kuri DJ Fernando nkavuga nti DJ Fernando nimba uri umucelebre akwije ibyangombwa akwije ibisabwa wewe wigira muri banki nkande ugwana n'abasekirite nkande uharana n'abantu bari ku muryango w'ibintu runaka nkande tuma umuntu agende amusigurire sitting ne bimeze hanyuma nimukeneye kurinda n'izina ryawe n'abafana baza kukubona hajyana uko wumvise ko utari wenyene n'abafana baza kukubona hajyana baza kuvuga bati naka turamubonye yuko ari umuntu agize gute yiyemera koko ko ari umunani ariko ntuza gukozinga saga imbere y'amaportail y'abandi. Ukozinze saga hajya ushobora no gufungwa. Erega burya ni by'abantu benshi batazi ni showbiz nivyo. Ariko hano harimo ibintu byuko DJ Fernando ndashima gusa ko rero ko atigeze avuga banki yaje kuvugwa n'abandi bantu. Kubera ko yabari DJ Fernando yayivuze we bari kumuzanira article soma utubwira aho twakurenganije ahubwo ni wari guca fungwa. Ushimira Imana ko utigeze uvuga banki y'abandi muri ya video wakoze. Banki yaje kuvugwa n'abandi bantu bo hanze. Doko banki yo nta makosa ifise. Kuko iza kuba ifise amakosa nuko wari kuba wararinze brand yawe. Warayirinze nk'umucelebre ukavuga uti je kubera ko ndi a celebrity ndi umu artist ari famous afise fame ikomeye mu gihugu reka ngende nuguruze account muri kategori y'aba VIP kugira ngo ntazigera ngira gute mfatwa nabi muri banki nze fatwe nk'umu VIP. Hano nawe uri muyabira werekanye iki ku ruhande rumwe bamwe bavuga ko werekanye ubugugu ku rundi ruhande bakavuga yuko ibyo wakoze ibyo bagukoreye atari byo. Ariko yamara ku ruhande rw'iwanje wanashima nshake mfate side ntacyo biza kuba bimbwiye nibisanzwe. Ugiye kuraba je nakunze gusa yuko video wakoze tugeze uvuga banki y'abandi yo ikayivuga wewe ubu tuvugana usanze aba boss bijya banki bafise agashavu cyangwa bagira agashavu wari kuba ugeze mabuso urahazi ni kumusaga mu mpimba
canke dosiye kabiri kirigwa uri nko mu gasho ko kuyizone ariko Imana ishimwe ko ivyo oye bitigeze gute bitigeze biba nuko ibimaze kuba DJ Fernando agenda yandika ama post agiye atandukanye kwanza ntacitwa DJ Fernando yitwa Fernando Aye araza kwihangana kwa niko ndavuga ibintu bya DJ Fernando kuba nawe atemera ko ari DJ ariko arazi aho kuba DJ byamugejeje nico byamumariye nico byamufashije ni inkuru rubona yuko yagiye ivugisha abantu benshi babona yuko umusore ya changamukije industry haciye iminsi ibiri bikiwe yaciye agiheza gupostinga kandi aka video avuga ko yafashwe nabi yaciye avuga ati vuba cyane ndugurura ibanki yanje bukeye bwaho hari ku munsi w'ejo 19 aca asohora kandi ka video avuga ati nta ndirimbo nzosubira gusohora ntagize gute ntarose umuntu ansumvya views kuri YouTube ku ndirimbo imwe koko uri sire ibi ni ibintu bisanzwe bishobora kuba mu minsi mikeyi abafana bacumba bino bace bavuga bati wa musare utanguye kuvyimba koko bishobora kuba birimo ariko uravyemera kuko uyu a celebrity by the way aho ni mu gihe indirimbo ya DJ Fernando ifise views nyinshi ni indirimbo yitwa Kazima Imana Inkunda ya kabiri ni Bellissima ya gatatu ni Corazon ya kane ni No Love aho no kuvuga ko Kazima Inkunda ifise views zirenga miliyoni 10 gato Bellissima ifise views miliyoni 8,900 vubira kwize miliyoni 9 yitwa Corazon ifise miliyoni 4,700 birenga gato yitwa No Love niyo iheruka gusohoka imaze amezi 3 igiye hanze ifise views zigera ku miliyoni 2,700 birenga gatoya uzosubira gusohora indirimbo are you kidding ahura haze niko je nivugiye ibyo ntibikunda n'ibyo wonakorana n'ibyo wonagenda ni wahe baguzisohora bice bigenda gute kuri umunyamuziki kandi nawe dufise ahagarariye abandi kuri izi views nyene urakunzwe ufise talent yo gukora ahubwo bandanye ukora indirimbo abantu bagire gute baryoherwa ndakwibutse yuko hambavye kuba yoshobora guteba gusohora indi ndirimbo tiba biri mwizindi nduru nyinshi cyo muri bank twakivuyemo tugeze mu kazi k'umuziki uyu munsi nkoze iki kiganiro mu kanya gaheze atana amasaha agera kuri 3 ufashe indege ugiye hanze abivugwa ko wagiye muri Uganda mbega muri Uganda wagiye gukorana nande wagiye uvuga yuko ngugiye ngo mu bintu ngo bya banki ngo nibiki ibyo byo sivyo reka kuduhenda ntiturabana ariko icyo nzi cyo nuko muri Uganda igenekerezo rya 2023 ku munsi wa gatandatu hafisi igiteramo ivyo birazwi byumvikana yuko ugiye muri Uganda ugiye muri kino giteramo mbega ahubwo nimba ugiye muri Uganda uraza kuba utuzanira collabo nzizi kaze amakuru mfise avuga yuko DJ Fernando agira solo indirimbo yitwa Celebre iyi ndirimbo kudo chapa by the way kwitegura inzira neza imeze neza indirimbo irashobora kuza imeze neza ari sawa turashaka indirimbo nziza ntizari urukato urazi ko abafana bakunda kwivugira ko ari nkato rero niyo mpamvu iyo terme mba ndayikoresheje hano kugira ngo byose bigire gute bigire inzira muri Uganda rugendo gwiza by the way kuzujana igogwa kizima akanuko guheba umuziki futa no mu mutwe aho urahaze nosubira no kuduhimbira ko kandi icyo dukeneye turakeneye DJ Fernando duha indirimbo nziza DJ Fernando ashusha urubuga DJ Fernando akora ibintu biryoshye ivyo ubirimo neza ariko ndashaka unyumve neza hano bwana Ferdinand Fernando Aye izina zavura ari imfungisha naryo nyene niryo rindi uri kunyumva neza ndashaka unyumve kuri kino kintu uyu munsi ndabivuze neza ndo bisemo no hanyuma nzo bigarukako Fernando ugwego rw'aba celebre uri kuvuga kugira ngo baguhe iyo title y'umu celebrity akwije ibisabwa uracyayigwanya kuko nturabikwiza
uraza kwihangana uko jengiye kuvuga ukuri cyane nagiye kwiga ibijanye sinzi kuri kunyumva neza hano hantu Fernando urumusani ameze neza ariko branding yawe kiracyari kibazo uracyari mwiza muri showbiz uracyari mu content creator mwiza ariko Fernando nta team management ufise biragaragara ni Fernando kuri digital platforms uri hasi ntizishobora kukubrandinga mu makungu nkuko YouTube yo kubrandinga YouTube niyo platform yonyine ufise ishobora kukubrandinga bikumvikana kuko uyerekanye uzokanga ari kugize gute uhagarariye abandi mu gihugu Fernando uragirizwa kudakora ibiteramo biri ku rwego rw'izina ufise Fernando uragirizwa kudakora ibintu nk'iby'umu artist ari famous afise fame nk'iyo ufise Fernando naganda kwibira ibanga wewe uri mu baririmbyi bakunzwe ivyo nawe ndazi kubizi kubera yuko ufise ijwi ryiza uzi no kwandika kandi uri creative mu bintu byawe Fernando ndakwinginze hano ndanakwisabe ndanagupfukamiye please digital platform zigerageza n'ukuri zikure nkuko YouTube yakoze nazo zikure Fernando hari ikindi kintu nanibagiye uragirizwa kudatanga amafaranga muri promotion kugira ngo ibikwa byawe bishike kure ari nayo mpamvu showbiz ukora zigarukira hano BJ KGL GTG aho mu Burundi East Africa nurayijegajeza nurayiganza ngo tubone nyene DJ Fernando yakubise ibintu bikaze Fernando biteramo maze gukora muri Uganda ni vya biteramo bitoya by'abantu biyoroganiza bakagira gute bakavuga bati duhamagare nakaze atunezereze Fernando wakoze collab n'umusana komeye muri Uganda ariko iyo collab ndisiriko yugura imiryango myinshi ariko nta hantu haniniya hafatika muri visibility yatanze kuri remix ya Bellissima niyo ndiko ndavuga Fernando ufise ibintu byinshi twovuga ntiduheze ariko dukomeza kugusaba buri munsi kugira ngo habi bihinduka n'impinduka zikomeye kugira ngo bigende neza cyane by the way congratulations kubera yuko kuba ufise izina nkiri kubuzana content nkika blowinga bro si byabose kabisa si byabose man si ibyabose ntibiba byoroshye ariko uri kurabikora neza by the way keep it up nukuri uri mu nzira nziza keep branding umuziki wacu komeze ushikane kure bimeze neza hiti turayiteguriye yizane tuyivibinge koko bintu bimeze neza cyane hanyuma twibandandiriza akazi ibintu bimeze neza urabizi yuko nta mutima mubi bro nta mutima mubi uhari ibisigaye uri muririmbyi mwiza vraiment ivyo nanjye ndabyemeza umeze neza uhagaze neza ariko abafana hari igihe uzana content ikubita hababaza bagatangura kuvuga ati uravyimbye bimaze no gukora y'abantu benshi bino ariko reka nshimira abo twabanye by the way the comment episode 1 hano niho tugiye kuyigarukiriza hanyuma nitwa Fulgence Mika behind the camera Benjos Godwin arahari ngo bigende neza cyane muri karatoma no sana muri saneza nimba wipfuza gusupportinga Mika TV laba number muri description hanyuma bigende neza cyane muri industry y'u Burundi hari ibintu byinshi cyane tugiye kuza turarabira hamwe ni byinshi cyane icyo ndabasaba no kunsupportinga na team tugiye gukorana no kudushigikira kugira ngo Mika TV ibe platform ya every Burundian artist, every Burundian content creator, every Burundian bro sinzi ko bivuga entertainment business canke entrepreneurship culture promotion canke la promotion de la culture burundaise platform ni yiwanyu we don't charge money ariko turayaga ingene dukora ibintu byose kugira ngo bige gute bigere ku rwego ruzima kuko nawe twacharginga si menshi hanyuma abantu mukeneye gukora publicity kuri ku bintu nkibi twati kumwe n'ugwaruka rugero rutandukanye bakunda entertainment muri rusangi mukeneye visibility kuri zino content mudu contact tuvugane bigende neza
abantu mufise ama hotels, abantu mufise business mwamamaza, abantu mufise ibintu bimeze gute, turakeneye yuko haba hari n'abamenyesha makuru bagiye batandukanye mu gihugu hose bakorera Mika TV. Ivyo vyose nimba uri mu boss utari ngo bigende neza, urahawe ikaze. We gusa raba namba muri description canke urayibona no kuri screen yawe, nimero iriko utwandikire ibintu bigire gute, bigira inzira. Mugira ibihe byiza, musigara amahoro. Content zigiye kuguma zibandanya vuba, turagaruka n'iyindi content kuko hari ibintu byinshi mutereko muramenya muri entertainment industry y'u Burundi, ariko muzoza muri ihangano kubera yuko Mika I hit ahantu hari ukuri cyane kugira ngo abantu tuge dutahuzanya neza ibintu turimwo. Nimba bakunze iganiro cyacu, comment yawe irakenewe kugira tumenye uko wacyakiriye, hanyuma ugende usangiza inshuti n'abagenzi. Nta wishoboza byose mudakoze share ntivyo shikakure. Mwakoze cyane, uhora komeze kubarinda, mugire Imana n'ibintu byiza bigenda bibashikira mu buzima bwanyu. Allah yivange mu buzima bwanyu maze business zanyu zitera imbere, mugire umuryango mwiza, ibintu bimeze neza. Mwakoze. Ciao ciao.